Wow, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan. Oke teman-teman, kita langsung masukkan ke dalam wadah ya teman-teman. Siap. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe dulu ya teman-teman. Mantap. Hehehe. Wah, lihat ini teman-teman, ada yang berwarna putih. Wow, ini helikopter. Wadidaw, wadidaw, keren sekali. Kita simpan di sini. Wehehe. Lihat teman-teman, ada yang berwarna kuning. Wow, ini mobil bus. Wadidaw, wadidaw, ada teloletnya teman-teman. Keren, keren, keren. Simpan sini lagi. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna putih lagi. Ini mobil patroli polisi. Wehehe, ini kendaraan Pak Polisi untuk bertugas ya teman-teman. Mantap. Simpan sini. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada yang panjang berwarna merah. Wow, ini mobil truk tangki Pertamina. Hehehe, ini kendaraan untuk membawa bahan bakar teman-teman. Mantap sekali. Simpan sini. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna putih lagi. Wow, ini pesawat terbang. Hehehe, ini alat transportasi udara ya teman-teman. Mantul, mantul, mantap betul. Simpan sini. Wah, ada yang panjang berwarna hijau teman-teman. Wow, ini mobil truk tangki. Wadidaw, wadidaw, ini kendaraan untuk membawa bahan bakar gas ya teman-teman. Keren sekali. Simpan sini lagi. Wehehe, ada yang berwarna biru teman-teman. Wow, ini bus Tayo. Apakah kau mendengar itu, Tayo? Aku tidak dengar apa-apa. Aku akan coba lagi. Wadidaw, wadidaw, keren, keren, keren. Simpan sini. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada yang berwarna hijau. Wow, ini bus Rogi. Energiku jadi bertambah seperti yang Anda katakan. Hihihi, hore. Hihihi. Halo, aku Rogi, si bis super. Wih, mantap, mantap, mantap.
Depan sini. Wah, lihat teman-teman, ada yang berwarna kuning. Masih. Hehehe, lihat teman-teman, ada yang berwarna kuning. Wow, ini bus Lani. Sebenarnya aku belum berlatih. Sekarang tidak ada yang bisa kulakukan. Oh, Cita! Oh, Lani. Wadidaw, wadidaw, mantul, mantul, mantap betul. Simpan sini. Wow, lihat teman-teman, ada yang berwarna merah. Wow, ini bus Gani. Wah, wow, rasanya selalu nyaman setelah membersihkan diri. Tidak. Suara apa itu? Hehehe, mantap. Simpan sini. Wow, lihat teman-teman, ada yang terakhir berwarna merah. Wow, ini mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, wadidaw, ini kendaraan untuk memadamkan api teman-teman. Ada tangganya, keren. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah penuh. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya ya. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Mantap. Sampai jumpa lagi besok. Dadah.